Tingnai mikpui nsangne pie gai zai ngking gai ze bam leine ze, Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai ndikeu zie 12 tingkum 2023, sum mai tingchua, kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State India, Nagaland, Peren District under Kibai area, Atibung Subdivision ge, anui Zeme kelo bambe henam sena, New Ngaulong, New Ngkio, Saihem, Khelma, Ikesingram, Nsanlo, Beisumpuilo, zaine New Soget kelo sename ne, hero lu ze nzenai ndikeu zie 11 tingkum 2023, dam mai ge Indiaram gu Central Government, State Government, District Administration, zaine departmentme lam ne, ziemmename tanrui rabe, gari mpuiki ze teleu mak ze bam beibe ziegene, zaine gari mpuiki ze sianzu dibe ziegene, ziemmename tedau lak rabe riâ chang dibe ziegene, Village Councilme ne rangkâng nam sena gene ha lu ze mpuiki sand gravel hegin moine ne tuâ de lei ze kacheu de lei. Zai ai kelo sename ne hero lu ze governmentme ne gari mpuiki ge metatew gai mak ze bam leu sedu, penui gu kecharangkâng pemi hungbe lupat lu ze penui ne mpuiki meta chuna tew gaibe ze, Nsanlo gene New Ngkio riâ mpuiki ze sand gravel hegin moine ne zua gai ze la lei ze kacheu de lei. Zai kelo sena chipau area ge bamme ne governmentme zaine district administrationme ze du kelo ze aipau gari mpuiki ze ning hereu gai ze teleu gai ra hangge du kiam gai ze lamui lei. Zai Nagaland State gu government benai Peren District Administration pesuitewme je hengeutewbe gene Zeme ma nsa lam gene du kekiambe sam pei gai de lei. Anui hênamram ge lungme, Peuram Hill area ge lungme tingrui ze hepuak tingwang gai dadege mpuiki tebeitew ra hangge hereu kesang di di de lei. Chipau ziegene under Kibai area Atibung Subdivision ge chuna anui Zeme kelo sena bambe kelo ge du gari mpuiki ze tanrui ra hangge kelo ze ning hereu ze state governmentme nai district administrationme ne teleu wang gai leine i gu lei kacheube ze chilia gai de lei. Zaine North East State Nagaland ge henai kum tingkum kum 2023 Face of Nagaland Season 5 helui yibe kahelitbe ge Dimapur Zeliangrong kelo mpuibe zi Miss Gaidinmei Pamei kacheube pui ne railangbe tew ze ngamwang de lei ze kacheu de lei. Zai ai Face of Nagaland henai kum tingkum kum 2023 Season 5 gu kahelitbe ze tettibe ndikeu hezie 9 tingkum 2023 mai ge IWSHI Garden Khuda gene bam de lei ze kacheu de lei. Zaine Face of Nagaland Season 5 ge railangbe tew ze ngamwangbe pui Gaidinmei Pamei ne ai Royal Oak Best Reel category ge du railangbe tew ze first position gene ngamwang de lei ze kacheu de lei. Zai pepam tew ze chige second runner up ge ngamwangbe pui Chumai Phom zaine pakenabe second runner up ge ngamwangbe pui Miss Teresa Rochelle ne ngamwang de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Centre zai Ministry of Home Affairsme ne Manipur benai Mizoram gu governmentme je Myanmar kedei ge sipaime ne rezie tei ze bam dibe chang gene penui dei ge bam dau lak ti ze ndaigumbe riâ zaine ndaigumbe kie ziemmename pagut ze state ge lung la mei kacheube ze wang dai rabe hechitkeu nâlangbe hechai kak dezaine rangchi chak kai ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zai Mister Bhalla ne aipau lam ge Indiaram ge hela country gene lunggu ze ndaigumbe riâ la mei kacheube chî le ra hanggene tettibe kramkeu hezie 28 tingkum 2023 mai ge hero bam de lei ze acheu de lei. Zai chipau mai kechang ge Ministry of Home Affairsme ne tettibe ncheukeu hezie 22 mai ge Manipur benai Mizoram gu governmentme dage some information ze chichang gai de lei, zaine peichang gai de lei ze acheu de lei. Myanmar kedei gene state ge lunggu ze ziemmename ndaigumbe riâ la mei kacheube rangchi chak kai ra hangge hechitkeu hezie 30 tingkum 2023 suage rang gai ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zai Indiaram West Bengal State ge tettibe kam mai ge panchayat election bambe mai ge kakleube zaine kakebuakbe kedibe pe ze penui dei ge bam dau lak ze penui keringbe nri pat le ra hanggene lokat hang refugee chang ze Assam ge lunggu ze bam kume mina 133me lamui lei ze Assam gu Chief Minister ne nzenai dam mai ge sa lei. Zai ai West Bengal State gene mina 133me penui keringbe nri pat le ra hanggene gut ze bam kume chuna Dhubri District ge la lei ze kacheu de lei. Zai chuna West Bengal State gene penui gu state ge kedibe kakleube patbe ziegene bam dau lak ze Assam ge pakgu gaime ze Rongpagli MV School of Japusabari area Dhubri District ge lamui lei ze acheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister ne sa ze penui hangge relief camp tew nsap kai lu state gu government zaine district ge pesuitewme ne ketew gu sak zaine kenang nangbe reheu ramme pei ze nga ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu Chief Minister ne sa ze Assam ge kebangki ge penui ne tasiabe tew bei ze kebang ge bang gai bei ze kebangki gene pak ra hangge tew lei dizai na penui je kelunbe pei mak ze gimi ne kapchat nu lei ze kacheu de lei. Pesuangka Assam ge kebangki ge bam ramme, mata kesiatewme ramme, penui keringbe nripat le ra hang zaine lungzeu ne tew ze lung ra hangge kebangki gene pak kansui de lei zaine pak ra hang du ka kansui de lei ze kacheu de lei. Leuse du Assam gu Chief Minister ne sa ze chuna chaugume ne kebangki gene pak ra hangge tew lei dizai na penui je kelunbe pei mak ze direct gimi ne kapchat nu lei ze acheu de lei. Zaine Assam gu Chief Minister ne sa ze state ge lungme ramme ta kesiabe tew nchuk dime ram du nîm lu ze kebangki jail ge bang ra ne bang ra da bang mak zaine du penui ne ta kesiabe tew ndi ze tew nchuk di lei dizai na penui je ngkak cha kai nu lei ze du kacheu de lei. Zaine Assam State Government je BJP ne rezie tei lube chang zaine tingkum kumna lungki gene Assam State Policeme ne tew ze kahamneube meru drugs nîmpatbe ze pemi pelane tew ze crore changna miriabe nîmpat chang lei ze Assam gu Chief Minister ne du kacheu de lei. Zaine Assam State ge ziemmename hename ramme penui keringbe tew nsia gai ne rabe mina hai haime ringting ze nripat kai de lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge tettibe tingkum kum 2021 kepeikeu gene chu ze henai kum tingkum kum 2023 kena keuria kechangme ge Assam ge police station bambe leine gene kebang ge bamme mina 138me kebang gene pak ra hangge tewme je policeme ne gimi ne kap de lei ze kacheu de lei. Zai chi kebang gene mina 138me kebang gene pak ra hangge tewme je policeme ne encounter tew ze gimi ne kapbe gene mina 26me du kapchat ni de lei zaine mina 120me je kap hezam gai de lei ze kacheu lei. Zaine anui Nagame gu kedei peipat nchi rabe lam Naga solution benai Naga political issue anui Nagame gu kakleube hingde ge benai chuna Manipur State ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge NSCN-IM benai NNPGme ne New Delhi ge nzenai ndikeu zie 11 tingkum 2023 dam mai ge Government of India, GOIme je nguakampau de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu governmentme je NSCN-IM benai NNPGme ne anui Nagame gu kedei peipat nchi rabe lam ge nguakampaube ge central governmentme je chamcheibe gene NSCN-IM benai NNPGme ne du nguakampau de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu governmentme nai ai anui Nagame gu kedei peipat nchi rabe lam ge NSCN-IMme zaine NNPGme ne New Delhi ge nguakampaube ge Indiaram gu government ne du rang gai de lei anui Nagame gu kedei peipat nchi rabe solution ze kelo ze peupat ra hangge tew gu lei ze kacheu de lei. Zai petâu sia di ze Zeme ma nsa hezie nai nsangne pau ra hangge chang lak tibe ziegene haimena ze kelunbe sam kie gai de lei. Zai Zeme ma nsa chuna riâ chang ze châugume ngking tut lu ze video like tew gai ngai ni mei, zaine video like tew gai mak ze bam leina haimena video like tew gai kam gai ra hangge kiam gai de lei. Aigene namai ndikeu zie 12 tingkum 2023 sum mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei.